Nifai Inkoy Reser Kep Chitiar ni All Party Leaders Conference Asong Pen Herang Kia Mai Kepha Nang Kokalam Teke Lahele Kedam Tang Chiti Pli Arni India government Assam government Lapen Risim Keot Song Trok Angbong Lamdon Chetoklo Labangso Alamdon Along Jahak a close Jasemet ke 2.3 open for all communities u ke dokok ajok APHLC lapen breakjam hampang asong atu ning kang samse jepek klang pen armu jejeng meeting tong rally ke do ajok jiti inkorener kep arni risim kang tan ke ot aprang atum song trok ateke ke roof abitung atum APHLC lapen hampang asong apan ke ther ke hap kapedo ajoksi herang ke amei pedo nang koklo nelitum APHLC asong pen ke jong ponji alam theke lahelo ateke Indian Constitution Article 19(1) along amansi tok dakle freedom of speech and expression tangte non APHLC asong pen democratic ateng pen ase kachepe do dun ahut may pedo long nang ne lapen armu chejeng pado long nang ne metheng tong pen rat aphat kapachini asai deng nang ne u kakam kedun ke Indian Constitution Article 19(1) kar kanle lapen MOS clause 4.1 along ta tok dakle ateke la song trok atum soluk soda atowar deng damdelo lapen ke risim anta sorkar aphan chehodai lapo u cecak dut api anta APHLC lapen kaprek asong atum armu jejeng kapet do pot song trok atum ka anang ka kham kedun ji puke alang litum MOS a preamble lapen clause 4.1 si kacar kanle alang litum ningje ji aling claim ji aling seta democratic lapen ke peaceful penle claim lote mesenpo usi majok ta ningham non litum APHLC along pen as APHLC asong pen MOS chitia chiklo la clause 2.3 pavedet nang jipu ahot abinong etke keciat arni anta ing samri sidu seta ili karbiatum angbong si kether ke hap asai claim thurong lake manghu memi alam keciatum e ing nek joy meme jeplang tu detlo nelitum APHLC asong penke soluk sodak kapedoji ning hanghe lapen democratically si BJP lapen Assam government asong apansi jesong pon bonglo ateke council anghoy kep ke keche atum apan pidet nangji puke Assam Chief Minister Akehai Himanto Biswa Sarma si Akehai Tuliram Ronghang CM KAS apan kipu usi CM amethang si ratang no beklang lo lapot si song trok amen jong lor pen nelitum kiputot ke pavedet lo nelitum BJP lapen Assam government apan si ke jong lasi ladak kamang hu nangji alam ave kardong au trok tum ta ningje etlo non ke alang litum jong si kopini alang litum ta ani ke hang ateng ben claim nang polote alang litum ta democratically sedi alang litum na claim nang po lapule jo alang litum hange mira ka kampo mene seta alang litum nang charli dun nang kokko lawang ke alang litum ta ne litum ateng lo ili litum ateng lo alang litum ke donang po ke claim ke down nang po kamatra nang po kaning je nang po
kace papiri kace ther la bangke chok chedet pusi kadu veta kamatha lailo kardom Trok resim kang tang ki ot asong pen rangke mai ke pha ahut jasemet petla sorkar pen lamdon kace to close 2.3 kace don dundi aku tha kace song apot alang litum lam the che paklang lo lam the kace paklang ji ke aron do litum ta lage kroi lo litum democratic adia sig do pot kupian lam se kace tonte mai litum lam thama pen lam the pen se chetan nang ji la bang litum ta kroi lo sita hala bang so apherang ke am melong inut mate jong amben en pen song amen en pen se rang itum ke pher ke hap ke ko khala bang ke lage ning duk pik alam lo lage la si khara dak ni li the pen ke thak dung ji phan si body po ke cheng sia bang ke ni tum han akoi nang pi bang la lo unparliamentary undemocratic alam the si tum phan nang ki pu pu jes met akoi nang pi lo la si pi ni an tan li tum asong pen bang ke ni tum ka chini era teng pen bang ke hala song throk resim kang tang asong aphan lama ki juno la pen kang ton kang thi pu ke ningje long le na la si har dak ki sung lor nili angtong inti pu men pen nili ke tok do Facebook long ke tok do la ke tok bang la pu do lada Karbiang Autonomous Council election long ko masi vote joglong lema masi thulong lema labang so phu thak ke na ke Karbiang Autonomous Council I hem kang thirar lo si la ke che parai po lage aja kong do edo la ke dak masi amte labang so aja kong do ko phi kupi si ha Delhi rong supian ili tum dak angsong ing jar pe si hadang ing hu dam si kupi si hala dak itum ja kong che dam nang na ko posin ni kartu la si la ke kilu joglu posin ni la ke kilu la ke itu ba hala dak labang so kamatha tum bang la ke kilu lo posin ni ke jong dam lo la kilu mate ka jog lu asayang deng ke claim po bang la ke parliament ahem aru to la ke jipu bom lo la ke kilu ke re lam ke puwa phita alang litung la so phu thak aning oilo puwa phita me aning oilo posita me non bang pilo claim so bang ke ni tum hanang puthu bang ke APHLC amei phu ke hai jai ka thar phangi pudam bang ke aphu heno posi puda aphu ke heno long ni tum tai phu heno donang po ma posena ka ju hala bang so pherang ke mai long anutin tar lang thek long po andela aphu heno po kaning je ke lage undemocratic kalima lage unparliamentary kalima lage nilipu pu je jong nang che sorsa nang polam kali lam the pen chedam nang lam the chedam pen ra tumle palin nang kolubang so alam se RD ke do mala palin nang ra tumle sita me la puson lam akijuno bangi le tuji pupe danangi la pen la pis e quarter long close to 2.3 ke kroi kre ke la ke monsa maning ke hang he tum no pusi itu mala koi nang pido ni tum ke cheng madaning je da risin dang chi open hamphang along nang che pa okdun ra long nang che pa okdun bang ke la ke ni tum ning sam jin pen itum al tuman benglo arbak ji pusi da patu itum ning je do uoi phisita non bang kupilo bang ke mana bang ke alang litum lam dona lo risin kang tang chi olo pu alam chak si pidera phit non bang ke dang litum nang ke ther thu bang ke ni litum asomar poski pu ni litum alang tum ke der fangsi pudam alang tu hiliki otang tum pusi pu la si alang litum ning ke kang tektik do ni tum si khang dun bong pusi lasi lake heli ka man pen nang ke ther la puson se man de lo lake lasi dar bangke alang litum si monsam aning ke hang he pu ke tum pu me lo lake non bangke athena onda lisim kang tang alam sinang purbom lang hala bang so a ot bangke donta chi o e det lo pusi tum punang ko lasi jongsi alang litum si monsam aning ke hang vek lo putang te la puson Helikaman alam lapen kaprek risim kang tang alam ki litum ningje je den nangji lapen kupima alam ma itum kaceton ti gitu an gitu lam thi pian si litum cedan nangji lapen rat le pang sai nang kolo pang so alam si arti gitu ma la helo lapen dak dosulang ilitum la lam dona long ke kroi kre kace song tum an lapen jasemet pera ke hai jai ka tha alang litum rar phan kopia contribution si ke dolo pota na julan nili pudam po to thara contribution ta ave dia to
Karbiang long arar pan lang enjoy da pajun tekte dalo animu ta pi tekte dalo isela tangte ni tum asong ke pinian yanta karbia khai pan pavir lut nang puke India a constitution tok pon nang ji pala puson alam don ke na ko che tok don nong lepin na aki mele klem ke pusame akke hainu ta klem nong lelang ni tum sitame pinian ni alang ni tum jipulo ni tum thedung mate phurki molong tok kutlo ta puan alam don che tok delo polang tum ci pudam ci untung kultante ande non kupisi la bangso alam don long ilitum karbiang long arlo siksitu penang rai bena dem along le kupuson si sit kep ke litum kato le pata pe thuna kupuson se tok kun lon delake la ke kupia contribution on delake la contribution mesen prutang de kupuson si non pinia ni karbia atum aning samse delonte la pen lamdon che tok dera phisi ni tum hang dunjo huri dunjo la pokali detke lamdon che tok ti aprang ta ni tum hala tara langso consultative mid alokan ingi dun erlo reservation polam theke ave deb nahi lage kali pulutang de itung lake kok khat chi pia teng no pusi sota lam ke lake klar dak ben ingi dun erlo lake lasi la bangso phi do thuna cm ake hai tuliram no hang ake ngi ta dam thulo lamdon che tok ti aprang hala song throkatum pen ni tum hana pache tomra patai si ching hilang ching bai lang pu an ni tum chuni ni tum lang sita la bangso kaching bai ang deng ke cm tuliram no hang ta bi thek thek dat lo la pen cm tuliram no hang ke hai pham ta ni tum song a hin pen alang ni keng di dam si dc a phan ke Dakar biang Autonomous Council asai ang deng long ke na hok ang pung long ta na pache jog do nong de dat nang ji mate tum chiota de dat nang ji puke itum hadang ni ge kang alo labang so lam ke memorandum ni pichot kali itum ame puke ha jai ka thata me lam phe pen me hadak chethan chimum te kang la July cricket thomar ni puwa phisa non na bangala bangso alam dona long ke la so dc pan ja kong la chiota e pota nang do ko memorandum da pilo ilik kalang la si dara bangke ni tum ha aprang pe jethan chimum dun et alam tame lakeni tumalam nang rd nang et detlo rdna pesen on maklam don long ke laka chetok bot i detlo lasi lake ke kham khi puken non chetok da phisi lam ke chepak lang dun pukali lake ha aprang pen ta chetok te aprang mata me heno re tum ke kilin tang pen si lam ke chepak lang si pinia ni nang ke kroi kre posi ni tum ta lake che song nang kok lo la pen isi lam bangke la sit ke la ke thenai lam lo seat cap ke lake open for all katuk kabe akhe pantha pathurnang pulake ake hai himonto biswa sharma si nangchuning ri dun pulake cm ake hai tulra no amethang ang open kapabar alam lake nili nang ri kombane kaning jelam kali cm ake hai ang open ke bar tanglam changte himonto nang kachuning ri dun join ni si che tokut pulutang te ante himonto biswa sharma si na bangso song throkatum kachip tok alam don ke alang lisi kaparting mante labang solam ke song throkatum ke nili dum hale nangkar juneng kali cm tulira no hang pase arjuneng lapen himonto bisa sarma ke hai pase arjuneng labang ke PSLC asong sengse apra 2016 Jasemet 24 plus organization ahut pen claim lam no hello 2017 nikan Karbing Autonomous Council election perude aprang council lo akaprek abutarli semar lagi lape labangso council election ahut bang akhe election thurlong le nagi busi keong dung Karbiang long ke thekere ri soi jang tung kurpak si arengang se pen karbi ang long a headquarter di phulong prison dam kopia po 6 schedule pa phulong le la pen 6 schedule arona teng pen si non 2017 a election bangke pedu pamika lagi busi halas hula an ka song deng deng nang ko lam joda gali la tu election pedu bole delo 2017 ni kata election do dera bhi halas hut nilitum 24 plus organization along sido prongla halas hu si bang thom MEC inur bangke Pawan Kumar lo inur bang dikial pukol lo la pen inur bangke Mukut Mohanto lo alang tum bangke thom tum phan nilitum kes idelo halas PIL Guwahati High Court lo la pen insai bom lo Karbiang long lockdown nang lokok penapot la bang so kang sai tame ington ko non lockdown nangkang Phuket ta
alang tum Delhi download song tro tum bang ke thom chot ki ong ke li alang ong thu mu chot bang ke alang tum ku pc lo la so ka che to long ki pi ponang lang ma nili tum case ki pi pen ke ong dung bang khai ke nang phere lo har so la pen nang phere do lang la pen a case ta ju te la verdict the people la alang tum to be dik ada tumi press meet long ipuke EPHLC atuma contribution ku pilo itu makido alang itu maka song bo mahut Karbi Anglong arha datum alang tum long thangda contribution na bema adon tin pendang lok alang itu phan kacirap kacito dundulo alang tum jone Karbi arha datum ko alo ne areng huke sona police army pen alang itu angbong tame ajaga alang tum ke control ya ke dar tum ke rong aphan kapasik sak pen nang pilhe dulu tahal hai ke nili jong damar relo lang tum ha udah muda alang do pipo sitame alang tum han kacirap dulu alang tum la puan khe aphan si ke claim lo pulutan e ko pia posi nili tum hala bangke thom MEC aphan case ki pi ajut jela ko pi selang tum ko bangke aphan ki bithunang lang ma la so pen posi pini Karbi Anglong arat ani samse pini BJP long ke do keong dung workers atum si hala BJP long contract long tangka long dun goi tum CM long MP long ML long MDC long chelang dun prung ani wang chelang dun prung atum si laso ekot ke kroicho keong dung BJP workers na kroi kre lan chota kali la bangso signatory salo bang kep ne bang ke proxy ne do da signatories do latum si kroicho keong dung alang tum ke dasta kroi kre lawan tu nali tum chin kwari thala sola chimuntu bi bekatha lasi labangso ekot ke APHLC leke kroi kre chot kali Karbi Anglong akar bi inglong asu doan si ke kroi kre lasu pena posi pini litum pini kapre ka social organization pe danglo la pe nitum political APHLC political party pe dami labangso puthak bangke nitum kachisong ang deng ke deng bom bangke lelo la pe nang nitum laso kachisong bang itonot la pe labangso na ke kham khedun itonot pu la ke nilitum itonte lage nilitu nang itum nilitum marang thero nang itum yong sing tonte pote mu nang itum ke klem bom hut nilitum somana ko si sagun dete pusi nang itum nilitum hanang pulo la bangke nang itum si mon sama phan ningang hela nang itum habira lo do bom hut ko anu ne rong asora duk nang ke dodun hala so lam nang itum tengi deloma hala so ning nang itum tengi deloma non nang itum central government state government pen Karbi Anglong arat doana Karbi arat phan nitum pini pen ke Karbi doana arat phan da dung ho hello la pen central government pen nitum cha belo che dal nelo che bhong hello pu nang nitum kedam tang tarik pri nang nitum la bangso kache tok pen pini nang nitum hakon lason Karbi khaya phat la pen nitum kato ko kache song tum ha ke ther ke hap la bangke chokchi la nang nitum la soban chima tha pamika pe sinatum ninji nei polo la sinang nitum la bangso ekot kache tok koan si me lapen koan si heno nilitum ekot lapen momsama pha nilitum ningha nilitum da chini song troga tum ningkan koan ne hapira lokedo ala tum ing chitim ing phat ani ave apranamu yame thang hema sor a family pedang lo mek janglong le kachona ningkan nilitum chini nalitum makiduk kisung nilitum chini ka chini negali nilitum EPHLC atumle kachini nechot kali Karbi Anglong arat akar bitumada nalitum makiduk kisung na chini eta me kopi posi pini nilitum bangso ang deng nilitum airset prung set nilitum kachisong inangko lapen chesong bom jilang lapen nalitum nang khang ode lapen nang khang na ne kopi pot dadak close 2.3 nalitum kache tokolong chokche lapen isi dolang 2.9 la sonia ke chok chi pana posi pini litum ke khamkhe na ko bangkele hello la ka do ga ni tum heno punitum pupe miseno la pen nang litum mon samlong wanglo nang litum phan litum nang denglo setang la hini ke chok chi pana posi pini Karbi Anglong arat la pen litum EPHLC song pen litum nang litum la bangso e korlong ningang samse ke chepaklang pen litum ka protest inang ko bangkele hello la si ke bang jilang ani pini pen la pen pinapa sita nang itu mathana ji je
nili tum ki chok che aposi kar biara tum thul paklo opposition na tum thul paklo papangana tum la bang che matha nahi nili tum le ka chini chok ali uso kato ko bes ang tom la chini lo lasi non ke bang jilang bang ke ili tum nohok ta damde tum kar biang lo sidora from je posi nang tum na non ke monsam nang tum ta public lo nili tum song thak lo nang tum ta pima kedam tang son ki cheplang play phone ki bang jilang ki misen phanang tum da claim puno lan hel